Reka twongere tubasuhuze inshuti mudukurikiye muri iki gitondo cyo ku itariki 26 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi 2025. Turabifuriza amahoro y'Imana aho muherereye mwese ndetse no gukomeza kugira ibihe byiza. Abo bwije nimwiriwe, abo bukeye nimwaramutse bitewe n'aho muri. Hanyuma rero twagarutse muri studio kugira ngo tubagezeho amakuru agiye avugwa mu bice bitandukanye by'isi, cyane cyane twibanda mu gice cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu burasirazuba ahavugwa amakuru menshi ajanye n'intambara ndetse n'amakuru ya politike asanzwe. Rero twaje muri studio kugira ngo tubashe kubagezaho ayo yose agiye avugwa kuko ari umuco hano kuri Humure TV. Ikindi turabasaba gukanda subscribe kubera ko byoroshe, ndetse tubibasaba n'abandi bose batarabikora kugira ngo babashe kubikora kugira ngo dukomeze dushigikirane kandi dukomeze tubane mu makuru yacu ya buri munsi tugenda tubagezaho. Rero tugiye kubagezaho amakuru abyutse avugwa muri iki gitondo cyo kuwa gatanu ku itariki 26 nk'uko twari tumaze kubivuga. Dore ingingo nkuru zigiye kwibandwaho cyane muri aya makuru yacu. Turabagezaho ijambo rya perezida wa Kongo risaba kuba maso. Ni ijambo yagejeje ku baturage kuri uyu munsi wa Noheli, ndetse akaba ari n'ijambo kandi yageneye imiryango mpuzamahanga ndetse n'abandi bantu bose bakurikiranira bya hafi ibibera muri Kongo. Andi makuru tuza kubagezaho nako indwara ya kolera yishe cyane impunzi z'abakongomani mu Burundi. Ayo makuru turaza kuyabaramburira tubabwire uko bimeze. Andi makuru nayo tuza kwibandaho nuko leta y'u Rwanda yasabye perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gufata inshingano z'igihugu ndetse no kugira uruhare kugira ngo umutekano w'igihugu wongere ugaruke nk'uko bisanzwe, cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakomeje kuba ibibazo by'umutekano ndetse byibasira cyane abaturage basanzwe. Ni makuru tugiye kurambura, reka tubararikire gukomeza kubana natwe kugeza ku musohozo. Reka duhere amakuru yacu muri Kongo. Amakuru haravuga ko mu butumwa bwa Noheli perezida wa Kongo yagejeje ku banyekongo no ku miryango mpuzamahanga kuri wa kane tariki 25 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka, perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yashimangiye ko ubumwe no kwihangana n'icyizere aribyo nkingi y'ingenzi igihugu kigomba gukomeza guharanira mu gihe gikomeje guhura n'ibibazo bikomeye by'umutekano ndetse n'ibura ry'ubutabazi. Perezida Tshisekedi yibanze cyane ku bibazo byugarije uburasirazuba bw'iki gihugu, aho ibikorwa by'imitwe yitwaje intwaro byakomeje guhungabanya umutekano w'abaturage bigatuma benshi bava mu byabo. Yihanganishije by'umwihariko abaturage mu bice byibasiwe cyangwa se uduce twibasiwe n'intambara, anashimira ingabo za leta ndetse n'abasivile bayifasha aribo wazalendo ku bwitange bagaragaje ku kurinda ubusugire bw'igihugu. Mu magambo ye yagize ati nta muturage n'umwe, nta gice na kimwe cy'igihugu kigomba gusigara inyuma. Yongeye gushimangira ko kwifuriza Noheli mu bihe cyangwa se kwishimira Noheli cyangwa se kwizihiza Noheli mu bihe by'intambara bitagamije kwirengagiza imibabaro iriho, ahubwo ari uguhamya ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo idatsindwa. Yavuze ko ubumwe bw'igihugu aribwo mbaraga nyamukuru kandi ko aribwo shingiro ry'ibisubizo birambye ku bibazo by'umutekano. Ku ruhande rwa diplomasi, perezida Tshisekedi yagaragaje ko umwaka wa 2025 waranzwe n'imbaraga zo gushakira amahoro igihugu ndetse n'akarere binyuze ku masezerano ya Washington hagati ya Kinshasa ndetse na Kigali, ndetse n'inzira y'ibiganiro bya Doha iyobowe na Qatar. Nubwo aya masezerano ya Washington yashyizweho umukono ku rwego rwo hejuru, ibiganiro bya Doha byo bikomeje gutera intambwe ifatika. Ayo ni amagambo ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se y'umukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yavuze ko ingaruka z'umutekano aho imirwano yongeye kubura hagati ya FCM 23 bikaviramo ifata ry'umujyi wa Uvira, iki gikorwa kikaba caramaganywe n'amahanga by'umwihariko leta zunze ubumwe za Amerika, nubwo abo barwanyi batangaje ko basubiye inyuma. Umuryango mpuzamahanga wasabye ko uku kuva mu mujyi wa Uvira kwagenzurwa kandi kugakorwa mu buryo bugaragara. Mu gusoza, perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo perezida Antoine Felix Tshisekedi yasabye abanyekongo gukomeza kuba umwe ndetse no kwita ku bakenye ndetse n'abahuye n'ibibazo no gukomeza kwizera ejo hazaza h'igihugu. Yagize ati dufatanyije mu nshingano mu bumwe ndetse no mu cyizere kimwe nibwo tuzategura imbere hacu heza ndetse n'igihugu cyacu ciza. Iryo rero ni ijambo rya perezida Felix Tshisekedi asa nkaho ari guhumuriza abaturage nyuma yo kutabita nk'uko bikwiye ndetse no kudakora inshingano bamutoreye, ahubwo igihugu kigakomeza
kuja mu gihe c'akaga aho abaturage bakomeze gusenyerwa ndetse no kwicwa, bamwe bicwa n'ingwara abandi bicwa n'inzara. Ibi rero akaba ariryo jambo yaje asa n'uri kubahumurizamo, ariko kandi batirengagije nawe ah, inshingano cyangwa se ibyemezo bya Gita afata. Murabizi ko mu minsi ishize yanze ko yokongera kwitabira inama cyangwa se yabujije intumwa ze kwitabira i Doha. Ibi rero nabyo biri mu ngaruka bituma abaturage bakomeje kuja mu kaga, aho M23 imusaba kuza kugira ngo baganire ariko akica amatwi. Ibi rero bikomeza kudindiza abaturage ndetse no gukomeza kubicisha inzara. Reka dukomereze mu yindi nkuru yacu. Mu makuru ahari avuga ko impunzi z'abanyekongo zahunze imirwano mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo zafashwe n'icorezo ca kolera mu nkambi ya Gatumba mu Burundi. Visi Meya wa Uvira Kifara Kapenda yatangaje ko abarenga 40 bamaze gupfa, abandi benshi bakeneye ubufasha bwihuse. UNHCR cyangwa se umuryango ushinzwe impunzi uvuga ko kuva ku itariki 5 ndetse kugeza ku itariki 16 z'uku kwezi, impunzi zirenga 80 zaturutse mu bice birimo Kamanyula, Luvungi, Katogota ndetse na Uvira zihungira mu Burundi. Umukozi wo mu nkambi, uyu nguyu akaba atashatse ko izina rye ritangazwa cyangwa se amazina ye ashigwa hanze, yavuze ko impunzi zishwe n'indwara itera umwanda ndetse n'imirire mibi, ndetse ko ubuyobozi bw'u Burundi bugerageza gushisha aya makuru y'abapfa. Yashimangiye ko impunzi zikeneye ibiryo ndetse n'imyambaro, amazi ndetse n'ubuvuzi byihutirwa kuko zitagira aho zirambika umusaya, zivirwa n'izuba ndetse n'imvura, kandi umunuko w'abapfa ukomeje kwiyongera mu nkambi. Imiryango mpuzamahanga ishinzwe impunzi irasabwa kugira ico yakora kuri aba baturage kubera ko abenshi bamaze gupfa. Nubwo aba batangajwe aribo abantu bazi, ariko hari abandi benshi bapfuye bataratangazwa. Murumva ko leta y'u Burundi nayo idashaka gushira aya makuru hanze kubera ko ni ibintu bibi cyane kandi byibasira abaturage b'abasivile barengana. Rero ibi byose biri mu ngaruka cyangwa se mu bagito bwa Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo utemera ko bicarana n'abandi ngo baganire bamenye ico bafata ndetse nuko bagarura umutekano mu bice bituwe n'abaturage. Hanyuma reka dukomereze amakuru yacu mu gihugu cy'u Rwanda. Amakuru aravuga ko mu itangazo rikomeye kandi rifite ishingiro rya diplomasi, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane y'u Rwanda ibinyujije muri Minisitiri Ambasaderi Olivier Patrick Nduhungirehe yatangaje ko inshingano n'ubushobozi bwo guhagarika umwuka w'intambara n'ubushamirane bikomeje kwiyongera mu karere k'ibiyaga bigari biri mu maboko ya Perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Iryo tangazo rigaragaza ko Perezida Tshisekedi ari ufite ijambo rya nyuma rishobora guhindura icyerekezo cy'umutekano w'akarere abinyujije mu gufata icyemezo cya politike gishingiye ku mahoro, kigahagarika imyitwarire ya politike ndetse n'iya gisirikare ikomeje kongera amakimbirane ndetse n'ubushamirane. U Rwanda rwanenze byimazeyo imvugo rufata nk'iy'ubushotoranyi yakunze kugaragaza cyangwa se kuranga Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane iterabwoba ryo gutera u Rwanda cyangwa kugaba ibitero kuri Kigali, rikanagaragaza ko amagambo y'ibitutsi byagiye bitangazwa cyangwa se bitangwa mu ruhame bigabwa ku mukuru w'igihugu cy'u Rwanda ariwe Paul Kagame bidahesha agaciro inzira ya diplomasi. Kigali ivuga ko iyi mvugo iteza umwuka mubi igashira mu kaga amahoro ndetse n'umutekano by'akarere. Minisitiri Nduhungirehe yanenze kandi gukomeza gushigikira umutwe wa FDLR ugizwe n'abakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Ashimangira ko uwo mutwe aho kuwuhasha no kuwusenya burundu ukomeze kwinjizwa mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi nk'uko byagarutsweho binyuranyije n'inshingano zitegwa n'amasezerano y'amahoro ya Washington, anasaba kurandura burundu imitwe yitwaje intwaro ibangamiye umutekano w'akarere, cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho hari imitwe myinshi yitwaje ibirwanisho cyangwa se imbunda. Iryo tangazo ry'u Rwanda ryagaragaje impungenge zikomeye ku mutwe wa Wazalendo uvuga gushigikirwa na Perezida Tshisekedi ugaterwa inkunga kandi na leta ya Kinshasa. Kigali ivuga ko uyu mutwe wahindutse igikoresho cyo gukwirakwizwa imvugo z'urwango, ihohoterwa ndetse no gutoteza abanyekongo b'abatutsi by'umwihariko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ibintu bifatwa nk'ingaruka zikomeye ku bumwe bw'igihugu ndetse n'uburenganzira bwa muntu. U Rwanda rwanenze kandi ikoreshwa ry'ingabo z'u Burundi ndetse n'abacancuro b'abanyamahanga mu ntambara y'umurasirazuba
burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ruvuga ko nyuma yo kwitabaza abacancuro baturutse muri Romania ubu hakomeje kwifashishwa n'abandi baturutse muri Colombia. Kigali igaragaza ko ibi bikorwa binyuranyije n'amasezerano cyangwa se n'amategeko y'amasezerano mpuzamahanga arimo icemezo c'umuryango w'ubumwe bwa Afurika co mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cenda mirongo icenda na karindwi ndetse n'amasezerano y'umuryango w'abibumbye yo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cenda mirongo inani n'icenda abuza ikoreshwa ry'abacancuro mu makimbirane y'igisirikare cyangwa se ya hagati y'ibihugu. Minisitiri Nduhungirehe yanagarutse ku bitero vyo mu Minisitiri Nduhungirehe yanagarutse ku bitero bya buri munsi bikorwa n'indege z'intambara cyangwa se indege zitagira abapilote arizo za drones za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bw'iki gihugu, ashimangira ko byibasiye ahatuwe n'abasivile benshi cyane cyane ibi bitero binyuranyije n'amasezerano y'amahoro ya Washington ndetse n'itangazo ry'amahame ya Doha kandi bigashira mu kaga ubuzima bw'abaturage b'inzirakarengane. Mu gusoza rero itangazo u Rwanda rwasabye Perezida Tshisekedi gufata icyemezo cya politike gishingiye ku mutimanama ndetse n'inshingano zo kurinda amahoro, agahagarika ibikorwa n'ivugo bikomeje kongera intambara cyangwa se gukongeza intambara, maze hakubahirizwa amasezerano mpuzamahanga, kubahana ndetse no guhahirana ndetse no guharanira amahoro bigahabwa umwanya wa mbere. Kigali yemeje ko igikomeje gushirwa imbere ari umutekano w'akarere, uburenganzira bwa muntu ndetse n'ituze rirambye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngayo rero amakuru twari tubafitiye inshuti bavandimwe, reka tubashimire cyane kubana natwe mu bikorwa bya buri munsi ndetse no kudushigikira mu makuru yacu ya buri munsi. Twabwijeho amakuru avuga ko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yasabye abaturage kuba maso ndetse no gukomeza kwitanaho mu gihe igihugu gikomeje kuja mu kaga k'intambara. Andi makuru twabwijeho nuko mu gihugu cy'u Burundi impunzi z'abanyekongo zakomeje guhura n'akaga nyuma yo kwicwa n'indwara ya kolera. Kugeza ubu ngubu abenshi bamaze gupfa nubwo nta mibare igaragara cyangwa se ifatika yari yatangazwa, ariko abenshi barapfuye, abandi nabo bari mu buzima buteye akaga ndetse barasaba imiryango mpuzamahanga ndetse yita ku mpunzi kugira icyo yakora kugira ngo abaturage bongere basubire mu byabo. Andi makuru tubagejejeho nuko u Rwanda rwasabye Tshisekedi gufata inshingano z'igihugu cye kugira ngo umutekano wongere uganze mu karere ndetse mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo naho habone ituze. Reka tubashimire gukomeza kubana natwe kandi tubararikira kuza gukomeza kubana natwe mu makuru yo mu kanya nk'uko tugenda tuyabagezaho. Mwakoze cyane, reka twongere mu kanya. Ciao ciao.